Salve te homines, sum Vilhelmus Botazzini. In hac pellicula ante vestros oculos fabulam de vulpe et lupo pono. Legamus igitur fabulam. Vulpes iridebat lupum in foviam de lapsum, et circumfoviam leta saliebat. Stolidum illum appellans, qui hominum fraudes non animadvertisset. Cum sic gestiret in foviam ipsa delapsa est. Primum vocabulum uius fabulae est vulpes. Vulpes est ec bestia, bestia fera, quae plerumque in fabulis est calidissima, in ac fabula non nimis calida est vulpes. Vulpes uius fabulae est stulta, sed plerumque in alis fabulis vulpes est bestia, et fera, et calidissima. Lupus autem est altera bestia fera, uius fabulae. Vulpes iridebat lupum. Quid est, magister Vilhelme, iridere? Iridere est aliquem ridendo contemnere. Si homo ait caput sibi dolere, oh, caput dolet, et nos ridemus, nos eum iridemus. Iridere est contemnere, despicere aliquem ridendo. Bene. Ergo, vulpes lupum ridebat. Ha-ha-he, oh, lupe, ha-ha-he. Bene. Cur iridebat lupum vulpes, quia lupus in foviam delapsus est. Quid est fovia? Fovia est fossa brevis, plerumque quadrata, quam venatores in silvis faciunt ad bestias capiendas. Est fovia. Lupus in foviam delapsus est. Et vulpes, quid agebat vulpes? Et vulpes circumfoviam leta saliebat, saltabat, saltum edebat circumfoviam. Leta erat vulpes, videns lupum in fovia deprensum. Et vulpes lupum stolidum appellabat. Stolidum illum appellans, ecce participium presens. Vulpes appellabat lupum stolidum, stultum, stupidum. Cur? Quia non animadverterat, lupus non animadverterat, fraudes, dolos, hominum. Cum sic gestiret, dum hoc modo pregaudio saltabat, cum sic gestiret, gestire est laetitiam, suam ostendere aliquo motu corporis, motu. Est laetitiam, quam in animo habet ostendere. Bene, id est gestire. Bene, cum sic gestiret, id est saliens circumfoviam, in foviam ipsa delapsa est, ipsa vulpes delapsa est in foviam. Atque una cum lupo illic in fovea coacta est remanere. Bene? Ergo, non debemus aliorum fortunam iridere. Bene? In proximum. Valete!